Shwai, croeso i e-ysgol Cymru. Ardal ble ni'n neud recordiau lefel A, a S a tygau. Heddi mae Mr Harvard, Mr Williams. okay, a ni'n mynd i fod yn mynd drosto pethau dyle chi'n yn gwybod gyfer pa testyn sydd ni heddi. Dadfeiliad Niwclear sydd heddi. Okay, so Dadfeiliad Niwclear. Dod mewn i uned 13. 3 yn cybac. Okay. Cofiwch mae agor y recordiau i gael go gyfer e-ysgol. Mae link gyda chi fyna ar y sgrin. Cerwch chi hwnna a mae llu o recordiau. Dim dim ond yn Ffiseg, ond yn pob testyn arall. Byddech chi moyn? Bant ni. Dadfeiliad Niwclear sydd gyda ni heddi. Right, beth sydd yn ei fan hyn, Mr Harvard? Wel, dyma'r taflen adolygu, fel chi'n gweld, sydd ar wefan cybac. So, fan hyn chi gyda un taflen, gyda'r holl wybodaeth, y theori, really, ar gyfer y pwnc yma. So, Mae'n un yn ddefnyddiol iawn y gyno. ydyn, os bydd ni'n adolygu, os bydd ni'n disgybl nawr, dyma beth bydd ni'n defnyddio really adolygu, gan bod popeth yn un lle. Mae'n rwydd i ffindio'r gwybodaeth ar gyfer y topig yma. Okay. So, o'r disgwyl ar y taflen hyn, a beth ni'n mynd i fod yn drosto heddi, fi'n cymryd ni'n mynd i fod yn ffindo mas y beth i alpha, beta, gamma. Ydyn, mi'n gweithio mas beth sydd yn atal yr fath yma o ymbylydraeth rhag teithio a'i edrych ar ei pŵer a ioneiddio. Okay, so mae hwnna'n cael ei cyfro yn yr ardal hyn sydd ddim yn hyn. Wedyn, fi yn gobeithio bydd ni'n falle siarad a beth i yr hafaliad ei hunan. Ie, bydd ni'n edrych ar beth yw alpha, beth yw beta, beth yw gamma. Okay. A mae'r hafaliadau, os rhyw fath o rhywbeth pwysig i gwybod y beth i'r hafaliadau ac o gyfer dadfeiliad? Oes, ond gewn ni weld hwnna yn y cwpl o slides nesaf. So, gewn ni weld sawl rhif sydd yn rhif proton a rhif niwcleon ar gyfer alpha a beta. Os disgwyl yna fe fryn, mae hwn yn dongos treiddiad niwclear sydd yn rhywbeth eitha pwysig, rwy'n i'n meddwl. Ie, mae'n debyg i'r gwaith byddech chi wedi wneud amser tygau, ond eto mae angen gwybod yn fwy o fanylder beth sydd yn atal alpha, beth sydd yn atal beta, beth sydd yn atal gamma, rhag teithio. A mae dyn ni hanner os, eto mae hwnna'n cipo mewn yn tygau, ond naturiol mae'n cymryd cam yn bellach yn lefel A. Ie, bydd ni'n edrych falle ar hanner oes os mae amser ar y diwedd, gen i weld. Okay. A wedyn, wrth disgwyl ar y taflen adolygu fan hyn, mae dyn ni'r clasic graff sydd yn dangos hanner os. Ie, fel ni'n gweld, mae'r siap yma, a'r cromlin yma mewn lawr yn esbynyddol, ni'n lli gweld yn syth dyma siap ar gyfer dadfeiliad yn bylydrol. Ti siarad beth i mynd lawr yn esbynyddol fyna. Na un peth sy'n wahanol yw mae'r hafaliad yn mynd i cael ei defnyddio fan hyn sydd yn defnyddio'r term e i pŵer. So, Ie. ni'n mynd adolygu hwnna. Gret, okay, bant â ni. Y taflen ddata, fel ni wedi gweud eistios yn un o'r recordiau ni, mae hwn mor bwysig bod ni'n gwybod bod mae'r hafaliadau o fewn y taflen. Ie, gyda'r topig yma, dadfeiliad niwclear, mae'r hafaliadau yn cael eu cuddio reit ar y gwylod ar yr ochr dde. Okay. So, oedden ni siarad y beth i rein law fan hyn? Iep, y dau gwylod fyna, a hefyd ar y tudalen, os chi'n troi dros y tudalen ar yr taflen hafaliadau, mae cwbl o hafaliadau gyda chi yr ochr arall, a fi wedi rhoi nhw fan hyn. Okay. So, mae jyst gwybod ble mae'r rhain mor bwysig. So, jyst i mynd trwy nhw'n gloi, byddai'r hafaliad hyn, beth sy'n mor bwysig y beth i hon, gyda ni A a lambda a N. So, byddwn ni'n edrych fyna ar actifedd rhyw sylwedd ymbelydrol. Okay, so mae'r A yw'r actifedd ni'n siarad A yw'r actifedd. Yeah, okay. Wedyn mae dyn ni'r N0. So dyna'r nifer o niwcleusau byddai yn bresennol ar y dechrau. Os mae fe'n N0, dyna sawl niwclews byddai yna ar y dechrau. Okay. A yn y doi hafaliad hyn, fi sylwi bod y term lambda mewn yna fe. So, eisiau gwybod beth yw lambda? Ie, gyda lambda, falle chi'n di arfer gyda lambda fel tonfedd, wavelength, o tonnau yn ôl yn blwyddyn 12. Ond pob tro mae lambda unrhyw beth i wneud gyda niwclear, mae fe yn yr hen cysonyn dadfeilio. Right, okay. So mae hwnna'n berthnasol i pob fath o elfen? Ie, debyg i fel fingerprint gyda pobl. So, fi licio hwnna. Mae pob un yn unigol, mae pob un gyda dadfeiliad, cysonyn dadfeilio unigol. Okay. Ni'n barod i fynd gyda bach o gwaith adolygu? Ie. Right, hollol bwysig. Falle bod yn disgwyl yn rwydd, achos chi'n falle'n gyfarod gyda stwff hyn o tygau, ond mae ffurfiau nodiant
o fel i ddangos elfen gyda rhif protonau a rhif niwtronau, a rhif mas neu rhif niwclear. Mae hwnna'n bwysig, na gyfa. Ydy, mae'n bwysig iawn i gofio beth mae pob rhif yn golygu. So mae'n rwydd i anghofio am le mae rai pobl yn meddwl a cymysgu nhw fyny. So fel chi'n gweld fan hyn, mae'r symbol X just yn dangos symbol cemegol yr elfen. So er enghraifft, os byddech chi gyda hydrogen, hwnna byddai'r Hy mawr. So fel arfer llythyren fras, neu llythyren fras a llythyren fach ar ôl e. Wedyn chi gyda A, so rhif ar y top. Dyma wastod fel arfer, dyma'r rhif fwyaf. So mae hwn yn rhif niwcleo ni'n gael fe'n ffiseg, ond os chi'n astudio cemeg yn tygau, os chi'n astudio cemeg, chi'n gael fe'n y rhif mas. Fi'n credu mae'n well gael fe'n rhif niwcleo, achos ni'n siarad am y niwcleus fan hyn. Yn gwmws, mae'n rwydd i chi cofio wedyn beth yw'r rhif ar y top. Os yw rhif niwcleo yw e, popeth sydd yn y niwcleus, sef y protonau a'r niwtronau. So'r ddau wedi cyfuno gyda'i gilydd. Yna ni gyda rhif ar y gwylod, so yr llythyren Z fyna. Dyna y rhif proton neu'r rhif atomig. So dyma sawl proton sydd yn y niwcleus. A mae hwn eto yn unigol i pob elfen. So mae pob elfen mynd i cael rhif proton ei hun. Na ni, ffantastig. So beth arall dyn ni wedi? Gen i weld. Mae enghraifft fan hyn gyda ni jyst er mwyn i ddeall y trefn y dieth fel bydd pethau'n troi fyny yn yr aroliad. So fel chi'n gweld, enghraifft fan hyn yw haearn, Fi, a chi gyda 56 a 26. So edrych ar hynny, chi wedi gweld yn syth, os taw rhif gwylod yw 26, be mae hwnna'n dangos i chi, Mr Williams? Bydd 26 yna'n dangos taw 26 proton sydd gyda fi mewn tu fewn haearn. Yn gwmws, oce? Gan nhw'n gwybod y rhif proton yw'r rhif gwylod, chi'n gwybod y 26 proton sydd yn haearn. A wedyn ni'n dod i 56 ar y top, a be mae 56 yn dangos i ni? Right, na hwnna yw y rhif niwcleon, so mae'n dangos y protons a'r niwtrons. Arbennig. So os byddwn ni moyn gweithio mas faint o niwtronau sydd â fi, byddwn ni'n ffo cymryd 26 bant o'r 56. Yn gwybod, So dyna'r fath o cwestiynau sy'n dod lan eitha aml. Ond yr un yn dod lan yn lefel A, byddwn ni'n meddwl am hynna fel cwestiwn tygau, achos mae hwnna'n weddol rwydd, byddwn ni'n meddwl. Maen nhw'n disgwyl bod chi'n gwybod fel i wneud hynny. So bydden hwnna'n rhan o cwestiwn, ond bydden nhw'n disgwyl bod chi'n gwybod yn syth rhif niwtron, byddai'r rhif proton, tynnu rhif proton o rhif niwcleon. Jyst allan y ddordeb yna, os rwy'n unrhyw beth i wneud gyda isotopau yn dy mewn yn y testyn hyn? Mae'n edrych ar isotopau, rai elfennau fel uranium a pethau fel la. Oedden ni'n siarad yn nes mlaen, neu ti'n mwyn neud siarad? Na, ni'n siarad amdano fe nawr. God, ffantastig. So gyda isotopau yn wahanol i'r beth ni gyda o flaen i fan hyn haearn. So os bydd ni gyda isotop gwahanol o haearn, byddai'r rhif ar y gwylod, y rhif proton, goffo bod yr un peth. So gweda bod fi'n mynd i adeiladu isotop yn unan. So fi'n mynd i bod mewn, mae dyfu'r haearn fan hyn. Mae rhaid i fi ysgrifennu mewn 26 ar y gwylod. Os, mwyn i fe fod yn isotop o'r elfen haearn. Os mae fwy na 26, bydd fe'n elfen arall. Os mae llai na 26, bydd fe'n elfen arall. Ond os mae fe'n 26, gallai fod yn isotop o haearn. Beth ydy y rhif mas wedyn? Y rhif mas, gallwn na cynnwys fwy na 56 neu llai na 56, ond mae rhai bod yr un gwylod yn 26. So fel arfer, gwahaniaeth yn y rhif niwcleon, so fwy neu llai o niwtronau, bydd chi gyda mewn isotop arall o haearn. So, gweda bod fi lawr yn rhoi 58 ar y top. So, yn gwybod bod hwnna'n bodoli ni byd o. Sy'n ddim eisiau gwybod na, se? Na, bydd yn rhaid chi gwybod pa isotopau sydd i gael. Os rhyw fath o reol ynglyn â y mwyaf yw y rhif niwcleon, fel isotop nawr, so gweda fi mlaen 56 yw'r un normal. Gweda bod fi'n mynd i 58, achos mae fwy o niwtronau gyda fi, ond yw hwnna'n neud mwy tebygol bod rhywbeth yn mynd i fod yn ymbeledrol? Bydd ni'n edrych ar fwy o'r hwnna ar y sleid nesaf, so ni'n edrych ar y cymareb rhwng y rhif proton a sawl niwtron sydd yna, a chi wedi gweld wedyn, wrth i'r fwy o protonau cael ei adio mewn i'r niwclews, mae'n mynd yn fwy ansefydlog, a'r fwyaf ansefydlog yw fwy tebygol o eisiau fod yn fwy sefydlog a tablu allan yn bylydredd. Mae hwnna'n atgoffa fi. Mae nhw'n licio rhoi ambell i cwestiwn mewn yn aroliadau lefel A, ble maen nhw'n falle yn probo chi cael gweld am gwybodaeth cyffredinol.
fi gallu meddwl am rhywbeth fan hyn ac o gyfer hydrogen. Mae hydrogen, mae gyda fe lot o isotopau. Oes. A yn yr ail rhyfel byd, oedd lot o arian wedi mynd mewn i trial darganfod y byti hydrogen 1 fel rhif atomig, obviously, ond wedyn oedd hydrogen 3 a 4 fel rhif niwcleon, a actually gwybod fel i adeiladu a storio hydrogen trwm maen nhw'n cael ei galw. Oedd yna'n bwysig yn y ffilm Oppenheimer, nag yna? Oedd wir, ffilm da iawn. Arbennig. So, mae gwybod y byti isotopau yn bwysig a falle gwybod pam mae isotopau falle yn ymbenedrol. Mae'n bwysig iawn. Waw, mae cwbl o lluniau bach fan hyn. Nes i gwneud eitha cymleth i fi. Pwy'n moyn dechrau arno fan hyn? Na i dechrau ar y chwith fi'n credu, gyda'r dadfeiliad ymbeledrol o niwclews. So, fel chi'n gweld fan hyn, chi gyda niwclews fawr yn y canol. So, yr peli bach coch a gwyrdd. So, y coch, felly, yw'r protonau a'r glas yw'r niwtronau. A mae 3 ffordd gwahanol mae dadfeiliad ymbeledrol yn gallu digwydd. So, fe chi wedi dysgu hwn nôl yn tygau, ond dewn ni drwsto fe gan maen nhw'n gofyn am fwy o fanylder yn lefel A. Yr un gyntaf, yr un trwma fyna yw ymbeledredd alpha. So os fi'n disgwyl ar hwnna fyna. So beth yw ymbeledredd y gyntaf i gyd yw fod yr atom ei hunan yn ansefydlog, dy fe? Ydy. Mae fel twli lan rili, mewn ffordd. Ydy. Ti beth wedi bod yn sicr â hafod? Fi wedi bod nifer o weithiau. Falle achos ti'n dost. Gwyddo dim mynd i'n alcohol o fe. Na, dim dy fi, So falle, amser chi yn dost, chi'n ansefydlog. So wedyn chi'n mynd i twli rhywbeth mas i wneud eich hunan ansefydlog. Fi'n offi'r syniad na, actually. So falle mae gyda ni fan hyn, so mae hwn yn ansefydlog, so mae wedi twli'r alpha mas i trial fod ansefydlog. So beth ti'n gweud, mae hwn yn eitha mowr? Fel chi'n gweld, mae 4 particle gronin fan hyn. Dych chi 2 coch a 2 glas. Felly mae 2 niwtron a 2 proton gyda chi fyna yn yr ymbeledredd alpha. So mae eisiau gwybod bod hwnna yn niwclews o helium? Mae hwnna'n ffaith. So pob tro, os mae alpha, fel yn y slides nesaf, yn mynd i hafaliadau gyda alpha yna fe, mae rai chi cofio, mae hwnna'n golygu 2 proton, so mae rhif ar y gwylod, y rhif proton yn 2, a byddai'r rhif niwcleon chi'n 4, gan bod 2 niwtron ychwanegol hefyd. Oedden ni siarad nawr y byti effaith alpha, neu os eisiau gwybod eto, gallen nhw gofyn cwestiynau fel cefndir am gwybodaeth o alpha, oedd i alpha er enghraifft yn danserus iawn yn y corff? Ydy, yr un fwyaf beryglis tu fewn y corff, gan bod pŵer ein eiddio uchel iawn, ond bydd fwy ar hwnna yn dod fyny ar y slides nesaf, so pa i poeni. Ewn ni mlaen. Yr un nesaf, yr un yn y canol yw'r gronin bach gwyrdd. So'r ymbeledredd beta yw hwnna. Pam ti'n meddwl hwnna'n wyrdd a ddim yn glas neu coch? Sim syniad i fi pan mae'n wyrdd. Wel, y reswm yw, mae'r glas y coch yn cynrychioli'r proton a'r niwtron, so ti'n gofio beth yw'r gronin arall? Right. So dim proton a niwtron yw i beta gwbl, so mae rai fod yn rhywbeth ni'n electrons byddwn ni. Yn gwmws, electron gwych. So electron gyda egni uchel iawn, so mae'n teithio'n gyflym iawn yw beta, so mae ddim mor beryglis tu fewn y corff, byddwch chi dal ddim eisiau beta yn eich corff, ond mae ddim mor wael, ddim mor beryglis a alpha. Lla gofyn cwestiwn falle cymleth fan hyn, right? Please. Fel mae electron jyst gallu dod mas o'r atom ei hunan, de? So, fel arfer, gyda beta, bydde un o'r niwtronau yn dadfeilio, a bydde'r proton yn mynd o'r mewn i'r niwclews, a bydde'r electron yn cael ei danfon allan. Right. So, mae hwnna'n linko mewn ffordd gyda yn blwyddyn 12, ble mae gronynau yn cael ei trafod, ble mae dadfeiliad o gronynau yn gallu creu. Hwna'n crazy yna fe. I feddwl bod electron jyst gallu cael ei creu mas o niwtron. Mas o niwtron yn dadfeilio, Fi wedi clywed taw niwtrons yw peth o'r pethau mwyaf unig yn y bydysawd. Achos maen nhw dim ond yn para wrth eu hunain am amser byr iawn. Ti hanner awr o beth fel yna. A wedyn maen nhw jyst yn troi mewn i pethau eraill. Niwtrons stwff weird iawn. Cool. Maen nhw yn. So na'r beta i hwnna yw'r electron cyflym. Ar un olaf wedi, fel chi'n gweld ar yr ochr cornel dde ar y gwylod, yr
ton electromagnetig gamma. So falle chi wedi dod ar draws gamma pan chi'n neud tonnau a chi'n edrych ar y spectrwm electromagnetig, chi'n cofio dyna'r ton fwyaf egniol gyda'r amledd fwyaf a'r tonfedd lleiaf. Ond pan chi'n cymaru fe gyda alpha a beta, dyma'r un fwyaf saff tu fewn y corff, ond mae'n gallu teithio yn bell iawn. Eto, bleffach mae'r tonna wedi dod o, yw mae rhywbeth wedi digwydd mewn tu fewn, ble mae grynynnau falle yn newid eu hunain, a wedyn... Yn taflu allan yr egni yma fel ton gamma. Achos na beth yw egni ton mewn ffordd, gamma, yw just lot o egni yn cael ei twli mas. Yn gwmws. Fel ton gole a'r fath yma ole yw gamma. Na ni, oce. Iawn ar y diagram nawr, ni'n mynd i symud i'r diagram bach yn yr... just diagram i just dangos y cydbwysedd fan hyn rhwng y rhif proton a'r rhif niwcleon, so sawl proton a sawl niwtron sydd yn y niwcleus. So ar y dechrau... So ar y gwylod fan hyn, reina yw y rhif proton byddwn i'n cymryd? Rhif proton yw hwnna. A wedyn hwn yw y rhif niwtron. Niwtron? So niwtron, So ar y dechrau, os chi'n edrych ar y llinell D, mae ddim yn glir iawn, ond y llinell D... Os o'n Mr Williams i dangos fyna. Arbennig. Dyna'r llinell bydd yn dangos os mae'r rhif niwtron a'r rhif proton yr un peth yn y niwcleus. So ar y dechrau, maen nhw yn eitha debyg, a maen nhw'n aros yr un peth ar y dechrau fyna. So, ni siarad byti hydrogen, ni siarad byti helium. So mae fel oxygen, carbon. Un proton, un niwtron. Doi proton, doi niwtron. Ac yn y blaen. 6 proton, 6 niwtron. So, just eitha boring, really. Ond wedyn fel chi'n gweld yn natur, mae'r elfennau wedyn tueddol o cael fwy o niwtronau na protonau. Pam? Byddwn ni'n gwybod pam? Pam mae fwy o'n... Fel ti'n neud atomau sy'n mwy trwm? Na'n ddiwedd? Mae fwy drwm ydi. Os mae'n mynd yn drwm, mae fwy o niwtrons gyda te. Ond dwi'n fel bod y niwtrons yn glido popeth, cadw popeth... Falle, yn rwyddach chi cadw pethau ti gilydd, ond hefyd, maen nhw'n fwy ansefydlog pan mae lot o fwy o niwtron yna protonau, a maen nhw'n tueddol o fod yr elfennau fel uranium, fel plutonium, fel polonium hyd yn oed, sydd eisiau taflu allan falle alpha, neu eisiau taflu allan elfennau eraill, mwyn trial bod yn fwy sefydlog. Oce, so, ond na beth sy'n digwydd, mwyaf trwm i'w elfen yn mynd, mae fwy o niwtronau na protonau yn y niwcleus. Yn digwydd yn naturiol. Ydy, mae'n digwydd fyna. Waw. So beth arall ti'n mynd siarad ti fan hyn? Ni'n symud o'n i ymlaen. Na, ni'n symud ymlaen i'r hafaliadau. Taflen ble mae priodweddau am yr alpha, beta, gamma sydd yn ei fan hyn. Bwysig bod ni'n cofio'r ffeithiau hyn neu bydden nhw'n rhoi nhw mewn aroliad? Na, mae'n bwysig i cofio y priodweddau a gwybod beth yw pob un. So, enghraifft, gwybod bod niwclews helium, fel ni wedi trafod yn barod, yn alpha, bod beta yn electron cyflym, bod gamma'n ton electromagnetig. A i gwybod hefyd bod, enghraifft, dau proton, dau niwtron gyda alpha, mae beta just yn electron. O gwybod y pethau yna, mynd rwydd wedyn, pan ni'n dod i edrych ar hafaliadau a cydbwyso hafaliadau, pa fath o ymbalydredd sydd yn yr hafaliad cywir. Mae un peth wedi taro fi fan hyn, falle, ddim yn rhywbeth sy'n gyfarwydd iawn yn tygau, yw fod gyda alpha gwefr o 2+. A mae gyda fi y beta wedyn sydd â gwefr o 1-. A wedyn bod y gamma a dim gwefr o gwbl. Ydyn nhw'n mynd i fod yn bwysig os ni'n sgwrdd hafaliadau? Ydy, mae'n bwysig iawn i cofio pam chi'n neud yr hafaliadau, cydbwyso'r hafaliadau, bod y gwefr yma'n bwysig. Ond hefyd, os chi'n edrych ar y rhes gwylod, y meysydd trydanol a magnetig sy'n cael ei effeithio, mae'r gwefr yna wedyn yn cysylltiedig gyda os maen nhw'n cael ei effeithio gyda maes magnetig neu maes electrig. So, ydy hwnna'n meddwl... os mae fe yn cael alpha'n cael ei effeithio fwy gyda gwefr magnetig, achos bod e'n drwmach? Ydy, a mae'n cael ei effeithio mewn cyfeiriad arbennig. So gan bod e'n drwmach, mae'r plygiant falle ddim siwd gymaint pam chi'n dod i edrych hwyrach mlaen ar hwnna yn y llestr niwl. Ond eto mae beta mynd yn cyfeiriad gwahanol gan bod e'n negatif 1. Gyn i pip fach yn rhan, nes ma'n da fe? Barod i symud mlaen o hwnna? Barod i symud mlaen. Cool. Wow, ni mewn i'r hafaliadau fan hyn. Codi off. So mae hwn yw dangos beth byddai ni gweithio mas mewn rhyw fath o cwestiwn,
cwestiwn eitha tebygol, falle 2 marc neu rhywbeth fel la. Okay. A yn gwahanol falle i tygau, bydden nhw'n disgwyl bod chi wedi gwneud yn eitha hawdd. So 2 marc yn y banc fel maen nhw'n gweud. Sydd, gobeithio, Right, so os fi'n disgwyl ar rhyfaliad top un, felly gweld mae dy fi radium yn un, 2 to 6, maen nhw'n gael o fe? Yr isotope yw hwnna, byddwn ni'n meddwl, achos mae fe'n mynd i dadfeilio. Cywir. So, beth sydd dy fi? Mae dy fi'r 2 to 2 am yr eredon. So, mae'n rhaid i fi gweithio mas, fel fi'n yna. So, beth cyntaf ydych chi'n neud? Chi'n edrych ar ochr chwith cyn y saith, a chi'n meddwl, reit, ar y rif top, so rif niwcleon, 226 yw popeth sy'n angen bod ar y rif top, y rif niwcleon. So, chi'n edrych ar ochr dde y saith, dyle popeth cyfuno i creu 226. Mae rwydd yna? Mae rwydd yna. Sy'n eisiau gorgymlethu bethau? Right, so fi'n mynd i fynd straight mewn a gweud, ty beth bydd e, bydd 4 ar y top. A ti'n gywir. Mae rwydd yna? Mae rwydd yna. Waw. Okay, os fi'n mynd i gweithio hwn mas, mae rhyw gwylod, mae bown o fod yn 2, de. Wel, gewn ni weld. Okay, so 86 a 2 yn rhoi 88. Boom, coni bant. 2 marc yn y banc. Mae rwydd yna. Right, so o disgwyl ar hwnna, bydde rai bod fi'n gwybod, chos da 4-2 yw e, alfa. Yna'r gwahaniaeth falle bydd nhw'n disgwyl yn lefel A. Bod ti'n gwybod, reit, bydd nhw'n gofyn pa fath o ymbalydredd yw hwnna, bydd rhaid ti'n gwybod y symbol am alfa, a bydd rhaid ti'n gwybod taw alfa yw e. Ond yw'n bosib bydden nhw falle wedi rhoi y 0-0 i fi fan hyn, a heb falle'r y gamma symbol, falle bydden nhw'n rhoi llythyren yn lle fe, gwydden bod nhw'n rhoi llythyren A, a gweithio fi darganfod gwedwch beth yw hwnna, a byddwn ni'n ffogweud, achos bod hwnna'n 0-0, mae hwnna yn plydio'r gamma, dwi'n fe? Yn gwybod, gallwn nhw gweud a bydd rhaid ti cofio'r symbol, a bydd rhaid ti cofio reit, os mae ddim newid mewn gwefr, gan bod gamma ddim gyda unrhyw protonau neu electronau o gwbl, fe chi'n gwybod wedyn, mae rhaid taw gamma yw hwnna. So, os gen i shot bach ar y nesaf, disgwyl arno fe, 55, 56. Mae rhaid fi mynd lawr un. Right, os fi'n mynd lawr un, fe rhaid fod -1 yn mynd ar y gwylod. Yn gwybod, Right, mae -1 ar 56 mynd rhoi 55 i fe. Right, so os mae -1 yn mynd ar y gwylod, wedyn ar y top, sy'n newid mynd i fod fyna gwbl. Nagos. So mae 0 ar y top, -1. Right, so os mae -1 ar y gwylod, fi'n gweud y beta bydd hwnna wedyn. Ger i weld. Boom! Coni off, way. Right. Digon rhoi, dim byd rhy gymleth fyna byddwn ni'n gweud. Ar unig beth i cofio fyna, os mae y rif yn mynd lan, fel Mr Williams nefyd dangos, mae wedi mynd lan i 56, mae rhaid chi roi -1 mewn. So pidwch wedyn jyst roi 1, achos bydd yna'n golygu bod chi wedi mynd lan i 57. So mae'n rwydd anghofio ambell waith, 1 yw'r ateb, ffain, ond mae rhaid chi roi -1 i tynnu fe lawr i 55. Good. Arbennig. Fi jyst gyda enghraifft arall o cym bapur fan hyn. So dim rhy hir yn ôl, actually. So os i fi'n mynd i roi rhifau mewn fan hyn, gweithio fe mas, fi'n gweld yr alfa, so straight away, achos fi'n gwybod bod alfa, nucleus, helium, fi'n mynd i roi 4 ar y top, 2 ar y gwylod. Arbennig. So o'n gwybod na, os mae 2 dy fi mynd i fod am yr alfa, fi'n gwybod bydd 88 dy fi am y radium. Perffaith. A wedyn 4 ar top am yr alfa, so cymryd 4 mas o'r 228 na, fi'n mynd i cael 224. Arbennig. Mae rwydd yna, na fe byddwn yn gweithio mas. A mae'r ail un, fel fi'n gweld y beta fyna, so fi'n gwybod straight away, -1 ar y gwylod y beta, 0 ar y top. So wedyn bydd y 38 na, byddwn ni'n goffo cael 39. Mynd lan i 39. Na'r trec na, mae lot o mistakes. A dim mynd lawr i 37. Mynd lan i 39, a 39 -1 yw 38. Da iawn. Achos bod y beta'n 0 fel rhif niwcleon, wedyn bydd nhw'n aros yn 90. Perffaith. Yna gyd ti eisiau, mor gloi yna, chi'n gallu symud ymlaen dy'r cwestiwn a cael y marciau yn y bag. Mae'r taip o cwestiynau mewn yr holiad, ble chi'n gallu hedfan trwy ddyn nhw, rhoi amser falle am pethau eraill. Cwestiwn sy'n mynd i bod fwy anodd yn y papur. Right, alfa, pwer treiddio isel, pwer eneiddio uchel. Ni'n mynd i edrych nawr ar jyst y priodweddau felly mwyaf bwysig i wneud gyda cwestiwn. Gallai fod 4 marc neu 6 marc mewn yr oliad, le maen nhw'n gofyn i chi meddwl am arbrawf, le gallwch chi cymharu os mae sylwedd ymbalydrol, ond so chi'n gwybod os mae fe'n alfa, beta neu gamma, fel gallwch chi gweithio mas bod e'n allan i alfa, fel mae'n allan i beta, fel os mae'n allan i gamma. So os oes dyfu rhywbeth ymbalydrol, beth cyntaf falle gallwn nhw gofyn yw, byddwn ni'n mynd twtio fe? Byddwn ni? Na.
Danger. So ti'n gwybod beth sydd dod i ffwrdd o fe? Na, so gwybod, yn bwysig gwybod fel i storio pethau'n beledrol lefel A? Ydy, mae'n bwysig iawn. So chi'n gwybod, mae rhaid chi cadw fe tu ôl heinen drwchus iawn o plwm o leia 15 cm o blwm. Gan bydd hwnna gallu atal pob fath o ymbeledrodd, alpha, beta a gamma. Ie, oce. A gwybod fel i trafod e hefyd? Ie, byddech chi yn defnyddio gefel i codi fe. Gefel? Beth yw gefel, de? Gefel yw'r hyn tongs. Tongs yw'r thongs? Ie. Na fi cael gweud. So gyda'r gefel, byddech chi gofod gafel yn ofalus, chi ddim eisiau cyffwrdd o fe. Yn enwedig os mae fe'n sylwydd yn beledro, chi ddim yn gwybod os daw alpha, beta neu gamma yw e. Oce, good. Byddwn ni byth, os o stwff dy ymbeledrol dy fi, byth yn pwynto fe tuag at rhywun. Na. Go on. Byth neu ne. Na. Gan falle bod pŵer treiddio isel os mae'n rhoi allan alpha, ond os mae'n rhoi allan gamma, bydde hwnna'n beryglus iawn wedyn i teithio at y person. Oce. So ar y sleid fi jyst yn trial cael ffordd falle haws i cofio'r trefn rhwng alpha, beta a gamma, a trial meddwl amdano fe, falle mewn ffordd rygbi. So gyda alpha, dyma'r pŵer yn eiddio uchel, so rai sy'n fwyaf falle fawr yn rygbi. Ond nhw'n methu teithio'n bell iawn. So pŵer treiddio, pellter teithio alpha yw tua cwpl o centimetrau trwy'r air. So dim ond di nafod mae alpha gallu mynd. Ie, a mae'n cael ei stopo gan heinen o, darn o bapur. So mae'n methu teithio'n bell, ond tu fewn y corff, mae fe'n neud y fwyaf o niwed. So mae'n beryglus iawn, ond mae'n pellter bach. So close contact. So beth, pa position ti'n meddwl? Bydd nhw'n prop yn hyn. Codi. Gael pwy boen de? Fi'n credu, Captain Tonga dyma fe. Right, okay. So os gyda ni wad gyda fe, alpha, bydde hwnna'n bydde stwff yn dy mas, pingan mas o fe. Fe ti mewn drwbl mawr. Ond bydde ni'n colli electrons. Os ti digon bell bant o fe, bydde fe ffili dala ti. Gwmwys. So ti digon saff. So dim ond bod e ddim mewn ti fewn i fi. Mae'n aros mas ti mas. Mae hwnna'n saff. Ti'n iawn. Reit, gyda beta. Dyma'r un yn y canol fel arfer. So dyma'r pŵer treiddio canolig. Methu teithio'n bellach na alpha, ond ddim mor bell a gamma. A mae'r pŵer ein eiddio, so fel arfer tua metr o'r air mae'n gallu teithio. Pŵer ein eiddio canolig hefyd. So mae ddim mor beryglus ti fewn y corff alpha, ond dyn ni ddim eisiau fe ti fewn y corff. So pa position, pa ti'n meddwl ar y cair rygbi ti'n gyda? Fi'n gweld beta fel rhywbeth eitha annoying. So ti'n moyn... Mae'r bach o risg, dim gormod, fi'n mynd am scrum half. Scrum half? Ie, na pwy byddwn ni'n mynd amdano. Scrum half, ydda fach, eis i am blaen ysgellwr, flanca. Ie, oce. Mae nhw'n gallu bod yn annoying iawn. Gallu bod yn beryglus o rown y ca. Mae nhw'n gallu teithio'n bellach na props, ond maen nhw ddim yn gyflym, re-gyflym ein hyd yn oed, ond mae rai nawr yn dda iawn hefyd. A fi'n gweld na, mae'n neud synwyr. Mae'n ffordd arall o cofio beta. Nawr gamma, dyma rai sy'n pŵer treiddio uchel iawn. Mae'n gallu teithio'n bell iawn. Mae'n dod trwy'r gofod. Chi'n gallu gael tonnau gamma yn teithio am byth ar bianedd golau. Ond mae'r pŵer ein eiddio isel gyda gamma o'i cymharu gyda beta ac alpha. So y lleiaf o niwed. So son nhw'n gwneud lot o niwed i ti, os maen nhw'n twtio ti. Na, os maen nhw'n bwrw mewn i ti. Galla nhw. Os ti'n gael lot o weithiau, os ti'n gael dros amser hir, bydde gamma yn beryglus. Ond os ti'n gael un hit gyda hwn, bydde ti'n oce. So pa... Fi'n mynd i fynd am rhyw fath o fullback, cefnwr, neu falle rhyw fath o winger, asgellwr. Da iawn. Cheslin Colby o'n i wedi mynd am. Un asgellwr de Africa fan hyn. So fan hyn, chi weld chwaraewr bach, ond sy'n gyflym iawn a gallu symud rown yn gyflym iawn. So mae'n methu neud lot o niwed os mae'n bwrw mewn i chi, ond mae'n teithio'n gyflym iawn. So, ydy hwn i gyd yn bwysig am sef yn dod i cynllunio arbrawf? Ydy, so os ti'n gwybod wedyn, pam chi'n neud arbrawf a chi'n trial atal y pethau yma, so os chi'n stopo alpha, byddech chi'n rhoi heinen o bapur o flan yr sylwedd ymbeledrol, a bydde'r alpha, bydde'r cyfrif yn gostwng yn syth, gan bod alpha methu teithio trwy heinen o bapur. Wedyn gyda beta, bydde 3 mm o aluminium yn ddigon i atal beta rhag symud. Felly bydd hwnna wedyn yn golygu os mae'r cyfrif yn gostwng ar ôl aluminium, nid yw beta yn bresennol. Ond gyda gamma, gan bod e'n treiddio, pŵer treiddio uchel iawn, bydd angen o leia tua 15 cm o blwm sydd yn
metal dwys iawn i atal e. Fel byddwn ni'n mesur faint o ymbyledredd byddwn dod bant wrth o'r beth, os eisiau gweud na? So, byddwn ni'n defnyddio gaiga mwla tiwb, so tiwb gaiga mwla fel la i mesur yr ymbyledredd. So byddwn ni'n rhoi fe o flaen ty beth fi'n mynd i mesur. Cyn bod fi'n neud unrhyw fath o mesuriadau, rwy'n bwysig falle bod fi'n mesur, wedyn ni... Beth sy'n y cefndir? Ie. So, byddech chi yn edrych ar y plydiad cefndir gyntaf yn yr ystafell chi'n neud yr arbrawf, jyst i gweld beth yw'r cyfrif. Fel arfer tua 20 cyfrif y munud, neu tua 30 cyfrif y munud, rownd yr rifau na chi'n disgwyl mewn ystafell fel arfer. Ond mae rai cymryd ystyriaeth ty beth sydd yn y cefndir cyn bod ni'n tynnu mas, cyn bod ni'n neud yr mwyn tynnu'r rif neu i ffwrdd wedyn o'ch mesuriadau. Ffantastig. Ond, just lwcus i ni, really, bod dim unrhyw fath o ymbyledredd sydd yn cynnwys pwer treiddio uchel a pwer eineiddio uchel. Wel, os rhyw fath o ymbyledredd ni? Wel, dim bod fi'n gwybod am, ond pa chwarae'r rygbi beth ti'n meddwl byddai'r rhywun sydd wedi mynd yn gloi iawn, ond hefyd lot o niwyd os mae'n rhedeg syth ato chi. Wel, fi'n mynd i fynd am rhywun clasic fan hyn, falle. Byddwn ni'n mynd am JPR, fi'n credu. O, ie, ac iawn ar y fywyd, ie. Oce, 70s legend. Byddwn ni'n mynd cywad gyda fe, byddwn ni'n treiddio trwyddo popeth. Annoying iawn. Os rhywun gyda ti? Is i bach fwy tramor, is i John Uwch, Gafer legend i hunan. A fe yw un o idols ti. Un o arwyr fi yn wir. Ond fi'n gweld, os bydde fe yn ymbyledredd... Bydde pawb yn drwbl. Bydde ni'n mynd yn serious drwbl, bydde ni. Okay. Right, so hwn yw'r diagram o'r arbrawf. Gweda bod fi'n ffindo rhywbeth sydd yn ymbyledrol. Right? So, os i fi'n darganfod rhywbeth sydd yn ymbyledrol, so gweda ni, mae dy fi stwff ymbyledrol mewn fan hyn. Ie. Peth cyntaf byddwn ni'n neud yw rhoi rhywbeth o flanau. Ie. So rhoi rhywbeth o specimen neu rhywbeth sy'n gallu amsugno yr ymbyledredd. So gweda ni bod fi yn cael rhyw fath o ymbyledredd a fi'n rhoi'r papur o flanau. Gweda ni heb y papur oedd gyda fi rhywbeth fel cant curiad pob eiliad. So byddwn nhw'n becwarel wedyn. Ie, becwarel. So curiad pob eiliad. So mae hwnna heb ddim byd. Gweda bod fi'n bo papur o flanau a mae hwnna'n mynd lawr i wedyn ni 90 becwarel. Bydde hwnna'n gweithio fi bod gyda fi 10 becwarel o alfa. Ie, yn gwybod. So, gwedwn ni wedyn bod fi'n rhoi... Beth bydde ti'n wso wedyn? Aluminium, so fydde 3 mm o aluminium. Gweda bod fi'n bo aluminium a gweda bod e'n mynd lawr i... gwedwn ni 80. Mae hwnna'n meddwl bod dy fi 10 becwarel o bita. A gweda bod fi'n wedyn wso tybach o plwm. Led. A bod e'n mynd lawr i 50. Right. Mae hwnna'n meddwl bod nawr gyda fi 30 wedyn becwarel o gamma. Gweda bod fi wedi rhoi'r paper, mae'n lawr i 90. Gweda bod fi'n rhoi aluminium a bod fe'n mynd i 89. Beth byddwn ni'n gweud? Wel, byddwn ni'n gweud gan bod e'n proses sydd yn hollol ddigymell, hollol random. A os ddim unrhyw ffordd rili o gwybod yn gwmws ar amser yna, os byddai'r un yna di bod yn beta neu un ychwanegol o alfa. So bydden ni'n gweud, gan bod y newid mor fach, bydden ni'n tybio bod hwnna oherwydd yr alfa a dim beta. Gan bod y newid ddim yn digon fawr. So mae rai bod y newid yn cyfrif sylweddol. Mae rai ti disgwyl newid sylweddol. So beth yw sylweddol? Beth ti'n gweud? Wel, mae'n cymaru gyda faint ti gyda'r dechrau. Gan bod ti'n rhoi 100 ar y dechrau, mae 10 yn newid sylweddol. Ond os beth ti gyda 20,000 ar y dechrau, mae 10 ddim yn newid sylweddol. So mae'n neud gyda faint chi gyda'r dechrau, really. A gweld wedyn beth yw'r canran o hwnna. Ffantastig. So hwnna, trwy'r proses na, beth i fel i ffindo path am bydra. Beth sydd ni ar y diagram unfyd ynddo? Mwyn sgwyd bach yn ffynci. Wel, yr arbrawf sydd fel arfer yn dod lan, yr arbrawf wedi mynd drosto fyna gyda'r tiwb gaiga mwla a'r specimen gwahanol. Ond chi'n gallu cael sefyllfa le chi gyda llestri niwl, cloud chambers hefyd. Gwydwn na to llestri niwl. So beth yw hwnna? Fel rhyw fath o chamber gyda niwl mewn tu hwn yma? A chi'n gallu weld wedyn ymbyledredd yn ymddwy mewn ffyrdd gwahanol. Chi'n gallu gweld y sparks bach neu beams bach o'r
ymbyldredd yn mynd ar draws. O, diwna ty bach fel, ti'n gwybod yn yr awyr, ni'n gweld y wyren yn bydlaeth yn mynd Ie. trwy'r awyr. Mae'n gadael rhyw fath o contrail. Yn gwmws fel la, chi'n tu ôl gallu o fe. gweld rhyw lluniaeth gwyn le mae ymbyldredd wedi Ie. ymddwyn fel la. Right. So, oeddi alpha, beta, gamma yn creu rhyw fath o llwybrau gwahanol pan maen nhw'n mewn tu fewn. Beth ydych galw'r thingyn to? Llestr niwl. Y llestr niwl. So fel chi'n gweld yn y llun, Ie. os byddech chi jyst yn rhoi'r ymbyldredd fyna, Ie. byddai'r ymbyldredd ar gyfer gamma Right. yn mynd syth blaen tuag at C. So, bydde ddim byd yn digwydd i'r Na, gamma? os ti'n cofio pam, os unrhyw gwefr gyda gamma. Na gos, dim yn gwbl. Na, nid oes unrhyw gwefr gyda gamma, felly mae hwnna'n golygu bydde fe ddim yn symud i'r chwith neu'r dde. Right, okay. So mae'r maes magnetig fan hyn yn mynd trwy'r sgrin neu trwy'r papur fe mae'n edrych fel fyna. Okay. Os bydde alpha yn bresennol, bydde'r alpha yn cymryd y llwybr coch. Right. So mae yn cael i gwthio bant o y llwybr syth. Ydy. Oherwydd mae dyfe gwefr. Oes, mae gwefr dyfe, ond hefyd, gan bod e'n peth trwm. A'r prop yn dymewn. Ie, mae'r prop nôl. Mae'r plygiant ddim yn llawer. So mae'n methu tynnu fe'n syth, gan bod yr gronyn mor fawr. Mae chi da 2 proton, 2 neutron. Gan bod e gyda fwy o fas, mae'n golygu wedyn bod e'n plygu, ond dim plygiad sylweddol. Ffantastig. So, rhaid, gyfi tra gweithio hwn mas yn unan, de. So, mae'r gamma yn cael ei newid llwybr yn sylweddol. Y beta. Y beta, sori, mae'r beta yn sylweddol. Oherwydd, mae dyfa gwefr. Os. Ond oherwydd dyw e ddim am mas trwm, oherwydd dim ond electron yw e, wedyn mae fe'n mynd i cael bant o'r llwybr lot. Yn gwmws, na mae'n gwmws beth chi'n gael. A hefyd, y reswm pan bod e'n mynd cyfeiriad gwahanol i'r alpha? I fe achos bod dyfa gwefr gwahanol? Yn gwmws, so negatif yw'r electron sy'n mynd i'r ochr dde, a chwith wedyn ar gyfer yr alpha fyna. Mae hefyd yn gweithio os chi'n defnyddio maes electrig yn lle maes magnetig. Le bydde wedyn yr alpha yn cael ei atynnu tuag at y maes electrig gan bod e'n positif, a'r maes electrig yn negatif, a bydde'r beta yn cael ei gwrthyrru gan bod e'n negatif. Be mae hwnna'n dod i feddwl fi fan hyn? Mae hafaliad arall sydd gyda ni, ble mae F yn hafal i E lluosi gyda Q. Nawr mae hwn yn dod mewn i'r testyn o maisydd magnetig. So mae'r grym sydd gyda chi ar gronynyn, a'r E na yw maes electrig sydd gyda ti, a'r Q na bydd y gwefr. So mae hwnna yn clwmyd mewn yn bert wedyn, so mae fwy o grym yn mynd i fod ar rhywbeth sydd â fwy o gwefr. Yn gwmws, Ffantastig. So mae'n ffordd da i gorffen fi'n credu fyna. Ffordd arbennig. Good. Joiwch.